letso ho eletsa ba utlwang metswalle le etsang ha le hodisa hlone fa go la hlelo fa ka la bra ditaelo ka go nyalla Oja akamamela sa semamelu mamela ditaelo to ba tla phata ntho ka motshwana kwa ntsha Tolika. kamamela ngabe ke sa ka imale yana dala ola tla ka ba tsetsa na tla ka khata sing ha fa tole ba tsetsa na tsa ma kai sa ka ngata ka phata wana o ditaelo empa ke re Oja akamamela sa semamelu mamela ditaelo to ba tla phata ntho sa motshwana kwa ntsha mkoba kamamela ngabe ke sa Kalau tak cukup kemarin sekarang ada kemarin macam, empat ribuja. Sekhobo. Makhanda. That is the song we sing every time when life wrongs. These are the words we utter every time when we feel broken. You say you're the loving God, the one who knows not pain but peace, the one who knows not hatred but love. Oh, hear our cry then. The top arrows are not hiding feet there. Who are not only exhale. I'm how as you are about to unpack on this new chapter of life. The one who spoke not to ignore nor surrender. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Shower me with blessings and give me the ability to prosper and conquer the world.